Esben hag ar sorcerez. Ur wech e oa un den hag en e oa daouzek mab. An uneg mab ennañ a oa bras a kreñv, met un daouzek vet, an vet Esben, ne oa nemet ur potrik bihan a treut. An uneg breur bras a heg an o zad d'ar park da labouret, pet ar c'hoat da geneuta. Met Esben vihan hag ave gwell chomerger gant i vamm, a goab a re i vreudeur outan alies, a lostig an ti a lavaren ane an darmat. Pa voe eru an uneg ma bennan en o ment, e rejon o jonj, mondre ar bed, da honi do bara. Hag in neuze da deri pen o zad, ken a ro as de ar pez o devoa ezom d'ober o beach. An tad n'en devoa ke c'hoant ker da welet ane o vont kuit. Ra kouz a diner ze oa, hag ezom aneo en devoa d'ober war dro antiegez. Met kemen e talchon warnan, ma rankas ar pork eskouz plegan de vibien. Pepini ane a voe ro dean ur mark gwen deus ar e vraouan, hag ur yalchet vrao a achan vid ar veach. Setu neuze ma ki miatchon diouz o zad hag o mam, a kuit war o c'hezek. Evit Esben, ini aneo n'en doa sonjet ennan, hag i vreudeur no devoa ket lavaret ken a vo dean, zo keroc'h. Goude ma oaet i uneg breur ennan kuit deus ar ger, e ze az Esben da gad i dad hag e lavaras dean. Beuzad roid ur mar mod hag ur yachet vrao dime, e vel ur eus roet am breudeur, hag me ie a garfe mont da welet ar bet. Bod nemet un tamm geno eg bihan e me dad. Pa mi je galet da leuskel davon, a derc'hel da uneg breur amañ genin er ger, e vi je bet kalz gwelleur an traoù dime. Sur an eke marteze, bremañ par an deut kouz. A hantam zad e me Esben prestig o po an disober a c'hanon. Dre man e chome mar bekin mar chosi, e zeas Esben da c'hoat da glas kor brok. Unan a zibabas, a doras, hag a ziruskas, gant nevez, ma oa gwen ur c'hoaz eget kezeg i vreudeur. Hag a mont a c'holiad warnan, a hei warok, dan daoulam war l'er hi uneg breur. Galoupat a re az a vreudeur a he d'an deiz, a war dro nonz et i gwechant dira ur c'hoat bras. Dira zo e war o enod an striz, hag in e bas. Gout ur penat bale hir e tre ar goe bodennek, ken uel man e welet ket an oabl, et i gwechant dira ur oazik. Pelloc'h er c'hoat e kavjan an tibian, hag unan aneo a herz da steki deus an ur. Tigor ad e voe gant ur vau eus kouz, louz bregn, bar o hir dei, hag in da houlen a bod a roche deo ol en ur c'hau bennak, deo da gousket en disklav, a glav a krog d'ober ben neuze. Ya, mi ar goziad eus varwek, bod o po fenoz, a gouspen, pepini e hanor en devo ar gwele, pugur e kousko gant unan deus ma uneg mer. An uneg breur a zonj az gante oan digwe deti tut digemer eus kenan. Brao e voe gret deo a pazechon da gousket e voe gant peb a verc'h da oar. Esben a oa ton war o lec'h, dre ar memes zent, a kavet en evo ar memes ti c'hoat. A geont en emzil an e bars neuze, eb gouzo d'ar sorcerez na dimehet, eb be ur gwelet da klevet ganto. A da zevel gant a skalier, a da vont en ur gam, a da guzat dindan ur gwele. Un tamm a ro gant ur noz, e teu az ermez deus dindan ar gwele, hag e tihunaz e vreudeur er gam,
La varo d'areas deo kemer o bonnet do noz digant merc'hed ar sorcerez, hag o lakad war o ven o deo. A freudeur ne walen ket da petra ober kemese, met evit kaout peur digant o breur bi an torpen, e rejant ne vel a lavare, hag a teurel da gousket vel brochet ken-ken. Pa zondas daouzek tol an anternoz, e klevas esben ar sorcerez koz o tont goustadik, didros. En i dorn e oa ar pez pikol bourral, ha gant ar ben vek se, e zeas beteg an neunek gwele. Ken du e oa er gam, ma nale an ene goz gwelet netra dirazi. Met mon are a dastor, trochan are as penno an oldet, a oa kousket e bonnet do noz. E gout e oa penno i merc'hed. Ken a ged ar sorcerez Hermes e hastaz esben dihuni vreuder a displegan deo e oa difur a dangerus chom en o tim a vez e trochet penno ar gouskerien en o gweleo. Hag in neuze a mon Hermes didrous da zistagan o c'hezek, rad a rede kuit un daoulam pel de sti ar sorcerez. Lau en bras o welet e oanien em dennet ken brao deus ar gwal gudet se. Hini bet avat ne zonj a strugar e kod esben deus ar peus un deus oa gret de vito. Renol. Goude bez an galoupe ur pen amat, setu matigwejant dirak palez o roue. Hag in da houlen eno a labour a oa da reideo evel mevelien. Yavat a voe respante deo, ma zor prez da veillant potre kezek, hag a roue n'en deus ken nemet a labour se da reidor. Un vat a oa prez da gemer leus force peseur labour, a setu ma voen karget da ober war dro ol gezeg a roue, hag ur bern an eo a oa. Pelamzer goude e tigoia zesben o c'holiata i va zigwen, hag eon ive a c'hoantaz kaod labour er palaz. Met den en devoa netra da rede an ken. Ma voe lavar a dean e c'halemont war e giz da ger. Daouz da ze e fellas dean chome ker, hag a ben a fin e kavas tammout traoù da ober amant a gaon. Labour da reez ben vit goude di vouet, a netra ken. A da noz e kouske l'er mahale. En amzer se e oa er palaz ur marek, lesanvet ar bar Antonius. A roue oblige ar marek se dean, met un ol dudal o devoa kaz outan rak droug e oa hennes en e gomzo evel en e obeo. Hag ar bar Antonius se a vir e greunen ouz an neunek breur, pegui an e dolen ket pled a oa outan. Malaka zen i ben c'hoari un drogam deo. Un de ta ezeas ar baron gwarizius da gaod a roue, hag e lavaras e oa gwest an neunek breur a oa e ruet er palaz a boen toulat sizunio, da ober kaz muior eget ma lavar en ober. Ur vez zo ken, vezan, e devoa klevet an eo fougel, e halen, makarchen, mont da gerc'hat da roue ur goulmik vurzudus, hag e devoa ur blouenaor war e fen, hag ur blouenachan war e c'hein. Bet biken nachen da gerc'hat an neonze, nemet gourdrouz o lazan a rache a roue. Hag a roue neuze da c'hervel an neunek breur a da gemendo. Hui, o peus lavaret, e c'hallit mont da gerc'hat din ur goulm, hag e deus ur blouenaor war e fen, hag ur blouenachan war e c'hein. A pepini deus an neunek breur, da doui no devoa lavaret netra ar seurse, biskoaz, an e greden ket e oa koulmebet deus ar oense er bet a bez. Grit bad o sonj me a roue, bet manet dapit ket ar goulmse a ben 3D han, e zaio penno diwar o tiouskoa, gant un tol bouchal distaget mat, an nol a c'handor, a sur an eke marteze. Hag a roue goude lavaret kemese,
Doleskel davon, a me lavardeur e oa glach ar bras en o zouez. Darna wele, darna la glebe, area la glemiche. Dar poent eo e welchant o breurbi an esben o ton war e vaz i gwen. Hagen, pan o gwelas ken glacharet a ken teñval o fenno, da lavardeo. Demador, ma brother ger, ta petra c'hoar i genor, pa welant o pennou ken trist. Ne ket kouet an oa bar o pen memestra. Perog e larfem dimt tam gino eg bien. Neus force penans petra c'hell fez ober. Nou kevit ten ar hanom deus ar guden louzman. Se vat na lit ket gout a elgerias eben. O pesons ta, meus bet o sikour d'orvech dija. Pen ar fin e konsondean e oa diskiantet ar roue, pen e oa gour emen deo mond a glas dean ur goulm hag a oa ur bluen ao war e fen hag ur bluen achan war e c'henn. Roi din ur sachat piz me ez ben a gwelet ar in petra c'hall in ober e vidar. Ma, ur sachat piz a vo e roet dezan, neuze, e vel ar c'houlenne, a setu eo, goude, da dapodivaz wen a dare a da lavaret. Nij buan me bas, kas bedreiz tar oaz. A ken e vo e kaset, gant i vaz, dreiz tar gwaj ou a sterio, a rageon betek dirak porz ar sorcerez koz. Hag ez ben a oa lem ilagat, hag en e oa tol pled e de oa ur goulm deus ar wense. Pa welas an neon o nijal a hus d'ar porz, e hejas i sachat piz, hag ar piz da ruyal war an douar, hag ar goulm da zon war nij do figosat a do dibri. Hag ez ben kelken da gregi e neon, delakad en izar, a da hastamant kuit a raok be an gwelet gant ar sorcerez. Me dan iligoz deus i frenest a welaz an ean, a dustu e teredas, a hi da uchal war e ler. Te an inie ez ben. Ja, me an inie. Te an inie deus tapet ma c'houlmik. Ja, me an inie. Te an inie deus gret din lazan ma un egmer. Ja, me an inie. A donari an man adare. Martez e war, me ez ben. Neus e kousto deus ler a vlejaz ar sorcerez. Bon, gwelevo, me a prot. Ah, setu ez ben war e vaz, ar goulm gantañ en izar, war e giz da balez a roue. Ah, ge vreuder a voe laouenet a dinec'het o welet e oa ar goulm gantañ. A roue, oz rugare kas meur a wech, da vez an digaset ar goulm dezan, hag a roas aour, hag a c'han dezo. Kemese ne blijas ket tamm d'ar bar an tanius. Enez a zavas drouk bras en igal an adare. Brasor drouk eget a ro c'hoaz. Ma klaskas an tu da ober gao d'an neuneg breur ur vech ouz pen. Un deta, ez eoz da gao da roue, hag e lavaraz dean, e c'halle ar vreudeur mont da gerchat kas gwelloc'h eget ur goulm. A klevet en doa aneo, e mean, o koze a letrezo, hag o lavad e c'hallen digas da roue, un oc'h i gwe hag en devol renaour hag a c'han. A roue a dare a reas kervel a vreudeur, hag a c'houlennas a gwir e oa o devol lavad, e c'hallen mont da gerchat da roue, un oc'h i gwe kwatik hag en evoa bleu aor hag a c'han. Adek e gwir me ar vreudeur. Biskoaz non eus lavaret na sonjet kemes e zo ken. An e greden ket, e meo, e oa loen e bet e velendez er bet a bez. A hanta, me a roe, selaouit mat, redet ar mont da gerchat an nochik sedin, hag en degas amman a ben tride. Pan evet a ze, rabador kredi e chomo penou a roti ouzkoa. Neuze e voe ret deo mon. Gwasor e oa an droman vat a greden, eget an drogenta. Rak da blec'h e c'hallen mont da glas ken noc'h i gwe burzudus e valenez. Ha?
chomarenaze, da vantri, tremenet e oa daou eus an tride, pan e ruas esben, a chaouliad war arriva a zigwen. Pa ouel a zivreuder gant o fennoù glacharad, e la varas. A hanta, petra neve zo amman a boe an wech diwean. Dav ket ar boan kontant dit me ivreuder, da vez ket chikour ar c'hanom deus farz penons. Si, bez ben, nalit ket gout. An kouet ur eus dija, meus o chikouret, neus ket gwall belzo. Pen ar fin, e voe kontet dezan, penons, e oaet ar bar an tanious, da hissa, roue, vano. Kenen de voa goulen e gronz digato, mont da ger a dean, e noc'hig gwe, unan hag en e oa renaour a gachan. Sune du tra, meus ben, roi din ur zachat heiz, a marteze c'halino tenant deus ar plegen falze. Ur zachat heiz a voe rod a esben eta, naze e krogas en i vaz wen, e savas warni, hag e la varas, dij buan me baz, kas me dreist ar oaz, a kuit ar vaz, hag esben warni. Ne voe ket pel o tigout a dare dirak porz ar sorcerez. Eno, e c'houlonderas i zachat heiz, a setu an noc'hig gwe ton, o tostat, a renaour a gachan a welet besk a besk war e gain. Hag esben ken-kent, delakad en izar, buan a buan, a rog bez a gwelet gant ar sorcerez. Met an enigo zawal lem ilagat, a wel a zanean, hag a zeuas dare dustu hag a huchas war e l'air. Fid an bie esben te an inie dare. Fe ya, be an inie, kenite e oet ma oc'hig kwantik. Fe ya, kenite e oet ma c'houlmig ive. Fe ya, a te an inie deus gret din laz an ma eunek mer. Fe ya, me an inie, a donari e dare. Fe martez e war, e me esben. Neus e koustokir das ler a me ar sorcerez. Hag esben war e giz d'ar palez, gant an oc'hig gwe, hag ivreuder a dride o c'halon gant a levenez. Dre ma ouien ne vijen ket dibennet gant ar vouc'hel vras. Ini aneo avat ne zonjas trugar e kad esben, deus ar pez en e voa gret evito. A roue a oa laouen ur c'hoaz gant an oc'hig gwe kwantik, e gen ma oa bet gant ar goulm. Ken na ouie ket petra reid ar vreuder evito. A ket lirzin e oa i ben, ma war bar an leun a gounar hag a warizi. Ma klaskas a dare an tu da zacha drougi ez a roue war unnek breur esben. Un de ez eas ar bar an a dare da gaout a roue hag e la varas dean. An unnek breur ze o deus digas e dor ur goulm hag un oc'hig gwe burzudus. Met kalz gwelloc'h eget se c'hall an ober c'hoaz. Klevet e meus kontant o deus fougeiet bez an gwest a zigas da roue e lamp. Hag a c'hall teurel se sklerijen petek war ar 16 ro an tellez zo tro ar dro. Ma o deus lavare kemese, me a roue e rank an ober diouz o deus laret. E lamp mar sorse a meus ezon just a war. Hag a roue da gas ur mevel da gemen d'an unnek breur e ranket don digad dus tu. Hag an unnek breur da zenti, da vont d'ar palez a dare, evel ma oa bet gourremenet, o gen en despedeo rag sonjal a war a ren e oa a c'hoz bar an tanious o c'hober i trikou d'ober gaude ur wechous pen. Pa e ruchon dirag a roue e komz a zouto evelen. Oui, brother, o c'eus bandet war ar groaz e c'haller digas din e lom hag a dol isklerijen petek war ar 16 ro an tellez tro ar dro. War an dolman eta e ranko a lom se bezan a ben 3D an. Pe e welin o c'hennek pen warni en i ler. A brother a spontas. A el gerias no devoa ke lavaret kemen dal biskoaz. E oan zu an e oa lamp e bet ar seurse, bet an eur e voe o c'homzo.
a lambama dustu me a oe, peneus nemet ar mar o vidor. A vreder a oa brasor o anken c'hoaz, eget en trove jouarok. De ouien ket petra da ober tamm rag ul lamb evelendez, o de voa ket klevet anno anean gwech evel c'hoaz. Hag a greiz ba oanio welan, hag o hir voudi, setu ar potrig espen o tigoud war iva zigwen ket brao. Pa wel a zo fen o tinval e c'houlennas. Petra zo adreuz gador ta potret. Ne welan ket a leven ez os kedien o taolat. Nag os plannan war o trembo. Oh, ne daf ket ar bron la var a dit me vreder. Deus forz bennoz na leskere e chiko e bet dim. Feiz kontidin me meus tra me ez ben. Gouzout a rit e meus bet o chiko e dija ne keta. Ha ben ar fin e voe kontel dean petra e ne voa goch e menet ar oe. Digas dean o lamburzudus hag ar c'halez klerigena 16 ro antelez. Met de lamb ar seurse e ne oa ket bet klevet anno anean gant denebet, gwech ebet. Hanta me ez ben, roid ur bouezellat holen dinta a gwelet evo penons e troion trao. Roed evo e bouezellat holen dean, hag eon ken ta lamb a doar iva zigwen vrao, a da lavaret. Dij buan me baz, kas medrez taroaz. A ken setu eon gant e bouezellat holen, tirak porz ar sorcerez. Met en droman e oa ket kenez an trao. Da lekit, mont war e bas, ar porz, prenet e war glouet, piguir e oa deud an noz. A ben ar fin e reas e zonj pignat war an don, a goude e tiskennas dre ar chemidal. Pa voe barz an ti, e klaskaz a lamb a beptu, met ne gav a zanean nebler, rag ar sorcerez en diwale mat, gant evez a tao. Dre ma oa unan deus i zenzor yo preziusa. Pa voet skuiz o klask, ez eas e barz ar forn, en zel d'ober ur gourve eno, a da gousket peteg ar beure. Bet drist ar marese klevas ar sorcerez o hervel deus i wele, da c'houlen digan unan deus i mechet ober un tamm yod ker dei. Non, on a oa deud dei a greizol, a sod oa gant ar yod ker. Hag ar ver e mez i gwele, da c'hwezan tan en oalet. Da lakad ar goter war an trebez, a da dapod ar c'helornia dour da skei ar goter. A rabat lakad tammolen e beter yod ristol a huchas ar sorcerez penevo kemat. Ne ringedive me ar ver. Met e keit ma war ver o klask ar c'her da oz an ar yod dimam, e tu a zezben e mez ar forn. Hag e tiskezas e bouezellat holet e dour ar goter. Ha! Ar ver a zistroas gant ar c'her, a oz az ar pred, a goude i lakad a virvi ur pennat, el kasas dimam. Ar sorcerez a gemer a zeul loyat hag a dorvaz. Vei chid a war ez davan ma wecho, lavaret a war e moa dit kouskoude e oa arabad lakad tammolen e bet e barz. A bremañ e ken zal level do amour. A setu ret d'ar ver a d'ober yod ker, hag e bom da ad lavaret e oa arabad lakad tammolen e bet e barz. Bet dour ne oa ket er c'helorn. Neuze e c'houlennas digan e bom, rei a lamb dei, bachal chemont d'ar pus da gerchat. Setu a lamb neuze me ar sorcerez, met tolevez outran. Oberin de me ar ver. Ahi, da gemer al lamp a strik ke goulou ar 6 ro antelez. Tro ar dro, davant d'ar pus da gerchat dour gant ar c'helorn. E keitse, en em zilas esben war iler e bober trouz. Pa war ver o vont da den a dour deus ar pus, e la kaz a c'helorn war an douar, hag al lamp war ur men en e c'hichen. Esben, ken am a kavas i dro, a dapaz al lamp, hag a roas un tol d'ar ver en e c'heigne. Ma kweyas war i fenn er pus.
hag eo da red a kuit gant a lom. Met ar sorcerez a ben ar fin a zavas da zigwele, a redas war e lec'h hag a huchas. Teo ini zo deud adar ez ben? Ya. Genite oa et ma c'houlmig? Ya. Genite oa et ma oc'h ik poantek ive? Ya. A te an ini en deus gret din laz an ma uneg mer? Me, ya. A bremañ peus keberet ma lamp a beuzet ma daouzek vet mer er pus? Ya, se am eus gret ive. A donari en dro c'hoaz? Martez e war, me ez ben? Neuze e kousto ker dit me ar sorcerez. Ken buan hag an avel e dijas ez ben war e vrazig wedden, baen em gavas ganti e ber amzer e palez a roue. Diverriet e vo e vreuder ouz e welet gant a lom. A roue a roaz deo profouker e leiz, bet ez ben e glevas trugareka den e bet c'hoaz digant e vreuder. Biskoaz avat ne oa bet kemen a war izi e kalon ar bar an tanios, fel ma oa neuze, gout e distro an neuneg breur. A de annons e torre i ben da gavout an drabennak dibosup da c'houlenn digant ar vreuder ober. Un de, ez eaz da gav da roue, hag e lavaraz dean e oa braouik a talvoudus a lam digaset gant ar vreuder, met a reze mean a veze en ostalerioù o kontant e oan gwest da zigas un drabennak hag a oa kalz gwell ar c'hoaz. Hag a roue ver just a c'houlenn petra a c'hale bean gwelloc'h eget e lam burzudus. An dra sevat me ar bar an tanios e a lenn wele burzudus ar vrao an zo bet gwelet biskoaz. Ouz benze, pa ve biziet un an bennak o stekioути e son ken brao a ken kre, ma ve klevet betek pen pella ar 6 rouantelez zo tro war dro. On ez neuze sur zo lenn wele biskoaz keroc'h me a roue. Hag eon da c'houlenn mont da gerc'hat a vreuder dean ken-kent. Rui e mezan. Peus lavaret e c'hant a vezi de lenn wele, an ini vrao an zo erbet. Hag ave klevet o seni ar 6 rouantelez tro war dro, pa ve un an bennak o stekioути. Red e vo deoc'h mont da gerc'hat a naidin. Sur an eke marteze. Pen e chomoket o pendou war o tiouskoa. A vreuder, a el gerias no devoake lavaret ger e bet biskoaz deus al lenn wele se, a lavaras no degreden ket e oa lenn wele e bet ar sorcer bet, hag a zisplegas ne oa lenn ket pelec'h e zachen da glas kunant. En em ziba bet a mat pelzo eme a roue, da felek edez an klevet ger e bet digat o ken. Neuze, o c'hassas kuit en ur lavaret e ranken i digas buan, pa nevet se, e vichet trochet o fen o outo, gant ar vochal vras. Trez fall a dare a oa da blaneden ar vreuder. Ne welen tu e bet den em dennan deus an afar. Hag ar yo ankan aneo da zevel i voez da c'houlenn pelec'h e oa ez ben. Bet da real a lavaras dean e oa ket gwest mabig evam den em wiskan e un an c'hoaz a red e oa bez an droch evit kredi e c'hale rei an dister a chikour neo. Ini ebet, de zonjas e talvez e ar band klask war l'er ezben eta. Met setu eo ti gwezo da greizol ne ouie den deus pelec'h. A c'hanta me an petra c'hoarvez ganeoc'h a manta potret. Da betra kontantit me ar vreuder, n'alez ket chikour ar c'hanom neus forz penons. Hag avdoc'h eme ez bet, me garfe gout a piou en deus chikouret ar c'hanoc'h a rok. A ben ar fin e kontas ar vreuder istor a lenn wele burzudus, a zon e ken ker a ken kre, ma vez e klevet beteg er penal ar 6 rouantelez tro war dro. Ez ben den em sonjas un tamm, biskoaz c'hoaz n'en doa bet ur gefridi evel honnez da gas da ben. C'huitou da c'hell evel just, bet talvez o da re ar boan klask.
Hag eon eus da gregi en evas I gwen vrao, da zezan warni de la varet. Nis buan me bas, kas me dreiz da oaz. Ha ken, setu eon, kaset den tual d'ar gwajou d'ar stereo, betek dirak ti ar sorcerez. O seri e war noz, prenet e oa do anti, met gozo d'ar ez ben penons ober evit pignat war an daouen a disken dre ar chiminal. Ur wech e barz anti, e chome a pep 10 d'ober. Rag al len wele a oa war ar gwele, ba war ar sorcerez o kousket. A baz ou kas en em zilas er gam, eb dihuni nag ar vamm nag ar ver. Met ken a mare a zeur stokik gant e viziet douz al len wele, e klevaz un drouz ar rank e bez an klevet ive, penal ar 6 ro an telez a mesek. Ar sorcerez a ziunas ken, a lammas de zigwele, hag a grogas en esben. En em gannan a reas ganti, met na leket d'ober dei diskreg idiotan. Hag ar sorcerez da hervel imer, na oa ket bet divunet. Destan a reion dorn digne l'er rochal, laket vo emañ er gambrik taval da lardan, dez an manta, krogen e ziwarta. Ha setu, tapet esben neuze. A laket en un toul taval, man e wele, nag an neol, nag a loar, a geno e veze maget gant les dous a kraon. Tremen a reas an amzer, skuiz e oaet ar ver avat o ter I kraon dean. Rag a ben pewarzek devez, de chome nemet un dan ken en I geno. A real e devoa torret gant ar kraon. E pad an amzer sevat, e oa kroget ar bik en e skouarn. Tam oa I c'halan ouz esben. A c'hoant a war e devoa di leuskel davon. Met da blam mor di mam, na leket. Rag ar sorcerez a rean oan dei. A ben ur pen adamzer, setu ar sorcerez o lavar o dimer. Troch ar biz ouz esben. Kemen a gwelet da lard a war, e oa deud da vean. Hag ar ver, da gaout esben, a da c'houlenn digatan, petra ad leche ober. Hag esben da lavar dei, kemer un tach houarn, pak an ean en un tom krochen, a reian ean di vamm da danva. Hag ar ver neuze d'ober e vel a lavar e muion karet. Bet paro a son tach d'ar sorcerez da chokat e yudaz imam. Se neo man nebe krochen hag askorn, nan redemagan a lardan an ean pel ur c'hoaz. Hag esben da voe maget ur pen ar c'hoaz, gant les dous a kraon. Un de avad e sonjas ar sorcerez e rank e esben be an lard a war. Man a varas di mer a dare, mont da droch ar bizal otan. A ben neuze oaet skuiz bras esben o chom en e doul du. Peguer n'en devoa ket c'hoant da rei biz e bet d'ar sorcerez, e la varas d'ar plario mont da drocha un tez ouz ar vur, a rei anezan de mam sorcerez da chokat. Hag ar ver, sentus, d'ober vel a lavar e esben dei, hag ar sorcerez neuze da danva da huchal. Ha, bremañ e lart, ken lart man e zanterket an askornen an kin, poene e lart an bremañ. Kemese a c'hoarveze en amzer ma I devoa ar sorcerez koz, da vont duon da iliz tromps, ma ve bodadek boploa gant ar sorcerezet. Se zo koz ne devoa ket amzer d'ober war dro esben I hunan. Neuze e lavaras di mer gori ar forn vras, keit ma vije et di, tenan esben de zigrao, hag I rostan enni, a rog ma vije distro, hag c'hoant ne devoa d'ober ar pred mat. Hag ar ver, sentus, da brometi ober kemese, a kuit ar vamm sorcerez d'ober IBH. Ar ver neuze a domaz ar forn, muion ma c'hallas, a dennas esben de zivar evit e rosta. Digas a reas ar patouille forn, lavaro da esben a zez warna, ma vije esor dei il a kad er forn. Hag esben da zez warnan, met pa voe laket ar pot dir a geno ar forn, e tigor a zi hol, hag I na leket e voutan e barz ken. A rabad a zezan e velse e bei,
Penons ta neuze me esben, croisant da ziwar a rankes merver. Bet esben ne gomprene ket petra feledei. Sa wa laissé, mei ma tiskwazit dit penons eredit denem lakad. Aïe neuze da zezan war a patouille vorm, croazet gati e diwar, da ziskwaz dean. Hag esben, ken da gredi ar benvek, da skei ar plach forn, a da zeri dor ar forn. Ar ver, ne doa ket bet amzer da lavar grik. Hag esben neuze da redek da gemer a len wele. Bet kemen a drouz a reas, ma voe klevet beteg 6 rouantel estro ar dro, hag ar sorcerez a oa etal an elis e troms en kleva zive evel just. Hag neuze da zistreid ar ger, buan an ma chalas, war eskubelen, a pa ruas ar ger e uchas. Te an iniet ar e esben. Ya. Te an iniet poaleret ma c'holm. Ya. A te an ini a poaleret ma oc'h ya. A te an ini a c'eus gredin lazan ma uneg mer. Ya. A te an ini a c'eus beuzet ma daouzek vet mer pus a kemeret ma lamp. Ya. A bremañ peus rostet ma zrizek vet a diwez an mer van a kemeret ma len wele. Ya. A donarien ro adare. Ne rin ket. Gwechebet ne weli a c'hanant ken e me esben. Neuze, e savas kounar ken kreier sorcerez, ma tarzas i horf, a ma strinkas meintan a beptu. Gouzo darit perak bremañ, e kaver kemen da gaias dreavo. Esben, en e oad kavet e vazik, a oa bet tennet digotan gant an inigos, a neuze la varas, nij buan me baz, kas me dreiz taroaz. A setu hean distro ken da balez a roue. Eno, e oa falar bet gant an uneg breur. Bachet e oan bet gant a roue. A da vezan dibennet e oan a rog pel, dre mano de voa ket digaset da len wele burzudus dezan. Hag esben neuze, d'ar palez, da gad a roue, a da rei dezan a len wele. A bremañ neuze, laouen i galon, a gemeras ar prof en e zaouarn. A ken a ma flouras a len wele gant e viziet, e voe klevet an dasson anei beteg 6 rouantel estro war dro. Hag 6 rou e all a reas ur c'horfad gwarizi, pedeguir no devoa ket unan hevel. Esben, a gontazi e penons e oa c'hoarvezet an trao, penons e veze ar baron tanius o c'hober drog divreuler, goasan ma c'hale, peneguir en e oa gwarizi ruyouto. Ken neuze e voe divachet an eulek breur, hag ar baron tanius a oa beken drog, a voe kroget ouz an nuela gwezen a voe kavet. Hag evelse e voe peiet e zrug oberou evel ma oad leiet. Meule diou eleiz a voe kanet da esben, ha d'an unnek podkezek, hag neuze da drugar e kad o breur Yowang, deus kemen tra en e voa gred evito. An nol a voe roet dezo kemen a aour hag a achan a ma c'halein dougen, a setu an daouzek breur neuze da gemer pen an en davant ar ger da welet o zut. An tad, pa welas i zaouzek ma ben dro, a pa grede dean n'en diket o gwelet biken ken, a voe ken laouen i galon, ma skulias delou a levenez. A vreudeur a gontas, pegement na doyouker en devoa gred esben, penons en devoa saveteiet o buezio, a diwar neuze, ne voe ket lostig antik en er ger.